Räägime täna sellisest teemast, nagu on abielu. Mehe ja naise suhe ja miks üldse abielu? No, tänases maailmas on nii, et kui kaks inimest armuvad, siis nad kolivad kokku, hakkavad elama, üsna sageli nad ei abiellu, vaid vaatavad, kuidas kokku klapivad. Ja vahel on ka nii, et juba sünnivad lapsed ja ikka vaatakse, kuidas see kokku klappimine siis käib. Ja siis võib olla ühel hetkel ka abiellutakse. Miks ja kuidas on kristlikus kontekstis abielu üldse teistmoodi käsitletud? Abielu on jumalik institutsioon ja katoliku kirik peab seda lausa üheks sakramendiks. Ja selle tõttu ei ole tegemist nagu inimese väljamõeldisega, vaid see on Jumala väljamõeldis. Jumal on loonud inimese meheks ja naiseks ja see meheks ja naiseks loomine on toimunud sellel põhjusel, et inimesel oleks oma tasandi olend, kellega jagada talle kõige sügavamaid olulisemaid asju. Ja see prooviti järgi praktikas, kas ilma selleta saab hakkama. Ja selgub, et ükski teine loodud olend ei asendanud seda, ei ükski loom. Me teame, et me saame koeraga rääkida ja koerad on inimese kõige paremad sõbrad. Me teame, et hobused suudavad mitu sada sõna ära õppida ja suudavad aru saada inimese silmavaatest, olekust, mis moodi asjad on ja nii edasi. Aga ei piisa ühestki. Ja see oli põhjus, miks Jumal tegi kogu inimese disaini ringi, lahutas selle terviku meheks ja naiseks kaheks eraldi olendiks. Ja ütles, vaata, see on nüüd väga hea, et see on nüüd see, et täpselt see, mis vaja on. Ja et võime öelda, et kõigepealt abielu kõige põhilisem mõte on jagamine, sügav jagamine ja kokkusaamine armastuse ja hoolimise pinnal. Nii et see on Jumala idee asjast. Nüüd kui me inimestena hakkame siin tänapäeval maailma vaatama, siis no, tänapäeval on muidugi Jumala algetest üsna kaugele läinud ja ega peab ütlema ka seda, et noortel ei ole ilma asjata selline abiellumatuse tuhin peale tulnud, sest väga paljud mäletavad oma vanemate ja kodude katastroofilise abielusid ja kohutavad koduõhkonda, milles on üles kasvatud, kuidas isa ja ema vaevu sallivad üksteist või kaklevad kogu aeg üksteisega või on kodus mingi skandaal või mingi jama. Et väljapool on kõik kena, aga kodus on hullumaja ja keegi ei taha sellises niisuguses võlts vagas, niisuguses lollimajas eksisteerida või hullumajas eksisteerida. Ja nüüd probleem on selles, et see tähendab, et meil on olnud raamid, aga ei ole olnud võimalik või ei ole olnud oskust täita seda sisuga. Ja ütleme, see ei tähenda, et kõik abielud on kogu aeg halvad olnud. Vastupidi, on piisavalt palju halbu, mida on reklaamitud või esile tõstetud üsna palju. Ja sealt on tulnud tendentsid. Teisest küljest me peame aru saama, et abielu kui institutsioon on täna ka rünnaku all. Ja seda ka täiesti selgelt satanistlike jõudude poolt. Sellepärast, et kõik Jumala loodud identiteedid ja struktuurid on täna rünnaku all. Kuna selgelt pimedus üritab kehtestada oma tõde või oma tõepuudust või mida iganes, kuidas me seda ka ei nimeta. Ja ta on tänane suund on selgelt antikristlik või anti nagu Jumala vastane, ütleme. Nii et selles mõttes ma ei imesta, et ka perekond on löögi all ja sellepärast ongi, et meil meedia võimendab negatiivsed uudised abielust ja väga sageli positiivsed abielud jäetakse tähelepanemata. Ja selle tõttu see negatiivsus on üle võimendatud ja jääbki inimestele pilt, et abielu on midagi väga kohutavat. Ja paljud noored ütlevad, et tegemal paperit vaja ei ole, et tegemal paper meid õnnelikuks ei tee. Noh, tõsi on, et paper ei tee õnnelikuks, aga see on ainult pinnapealne väida, sellepärast, et abielu tegelikult, mis ta on, ükskõik, mis ühiskonnas me elame, kas meid paneb paari külavanem või paneb meid piiskoppaari või paneb meid külanõukogupaari või paneb meid valitsuspaari mingisuses perekonnaseisu ametis. Tegelikult on ikkagi tegemist igal juhul, abiellumise puhul on tegemist sellega, et on avalik, see on avalik pühendamise akt. Et mõlemad inimesed ütlevad, et ma pühendan ennast sellele teisele inimesele ja sellele suhtele kuni oma elu lõpuni. Et ma ei kavatse seda muuta, ma kavatsen temaga elada, rännata koos läbi elu ja temaga koos ka vanaks saada. Kas see on respekti, austus ja avaldus teise inimese suhtes? No kindlasti, kohe kindlasti. Sellepärast, et öeldakse, et vaba abielu
on olemas. Ja minu mõnest see on nonsens, sellepärast, et see suhe, mida nimetatakse vabaabieluks, ei ole vaba ja ta ei ole ka abielu. Selles mõttes, et ta on alati, ta on kellegi poolt kellegi ära kasutamine ja see on üks pool, kes on kas moraalselt, füüsiliselt või vaimselt tugevam, kasutab ära teist poolt. Ja see on täpselt senikau, kui sobib. Ja siis, kui enam ei sobi, siis ta on jätnud endale õiguses ja teine lihtsalt nagu kasutatud paperina nagu kõrvale heita ja minna siis uut otsima tegelikult. Et seal on, tal on nagu kõik õigused, aga mitte mingid kohustusi, mitte mingid siduvust ei ole seal. Ei ole mingid garantiid selle kohta, et isegi kui halvasti läheb, ma olen ikka sinu kõrval. Abielu omandus ongi see, et ta ütleb, et mis iganes juhtub, ma olen su kõrval. Et mitte ainult siis, kui sa oled kena ja noor ja ilus, vaid siis ka, kui sa oled haige, kui sa oled jalutu, kui sa oled invaliidistunud või siis, kui sa ei suuda isegi mitte, sinust mitte midagi kasu enam üle. Ma olen ikka sinu kõrval. Et see on nagu täiesti teist sorti pühendumine. Plus abielu puhul on tegemist veel, see on avalik pühendumine. See ei ole lihtsalt niisama. No sageli inimesed ütlevad, et see paber nüüd meid küll kinni ei hoia. No aga paber ei hoiagi kinni. Paber ei olegi selleks kunagi mõeldud, et teda kinni hoida, sellepärast, et ka paberiga abielusid lahutatakse ju iga aasta, nii et mühiseb paberitorm on lausa selle koha peal. Eestis lahutatakse üle poole sõlmitud abieludest või umbes pool. No just ja selle koha peal tõkibki see küsimus, et aga miks siis? Et kas ei oleks siis lihtsam nii just, et oleme lihtsalt koos, oleme kokku leppinud ja ongi meil üks tore selline osaduskond, mida me nimetame siis perekonnaks. See tegelikult ei ole nii, sellepärast, et see, et abielud lahutatakse, viitab lihtsalt mitte millelegi muule kui sellele, et abielutakse halvasti läbi mõeldult. Ei ole üksteist tundma õpitud, ei ole asi läbi mõeldud ja seda on tehtud uisa päisa ja kerglaselt. Me tunneme sinuga ühte Colorado pastorit, kes on nüüd Eestis ka töötanud mõnda aega koos oma abikaasaga. Abikaas on töötanud minu teda just prostituutide rehabilitatsiooni alal ja üsna edukalt. Tema juures, ma käisin koos temaga koos kunagi seal Colorados ühes küllatki suures linnas, seal oli pastorite kokkutulek ja see oli terve regiooni pastorid üle, seal koos kõik kirikud, kõik usulahud ja seal nad rääkisid just, kuna pastorid panevad seal ka inimesi paari, seal nad olid teinud kokkuleppe, et mitte üks pastor ei sõlmi mitte ühtegi abielu, enne kui nad ei ole vähemalt 2 või 4 tundi, 2 sessiooni, siis need abielu paare enne abielu nõustanud. Ja nad leppisid kokku, mis asju neile tuleb rääkida, mis moodi tuleb asjale läheneda ja nad absoluutselt kõik kirikud, kõik usulahud, kõik leppisid kokku selles. Sest, ja nad tegid seda sellepärast, et abielud ei saaks teha nii, et nad ütlevad, et kui üks pastor ütleb, et ma panen teid paari küll, aga ainult pärast seda, kui me oleme paar sessiooni abielu eelselt nõustamist teinud. Et nad ei vilistaks ja ütleks hea küll, et me näeme minema, me naaber kirikusse ja seal pannakse meid paari. Ja ta võib öelda kindlasti, et naaberkirikus tehaks selle täpselt sama juttu öeldakse. Et ei olegi kuhugi minna, kui just Las Vegasesse ei taha minna. Et nad tegid sellise meetme ja lahutuste protsent kukkus üle 40% alla poole. Ehk siis me võime ütelda, et tegelikult lahutused tekivad selle tõttu, et nii nagu sa ütlesid, ei ole ennem läbimõeldud, ei ole arutatud, ei ole endale aru antud. Jah, ja teine teisega ka nagu selliseid küsimusi teine teisele esitatud. Aga mis on need põhilised asjad, mida nüüd, ütleme, kui noored meid vaatavad, kes on just teine teist leidnud või on juba pikalt koos elanud, mis on need põhilised küsimused, mida sina pastorina küsid nende noorte käest ja kuhu sa suunad nende pilgu siis, et olla kindel, et see abielu võiks toimida. Loomulikult on erinevad situatsioonid ja erinevad põhjused, miks lõpuks lahku minnakse, aga ikkagi, mis siis on see, mis tõmbab selle lahutusprotsendi nii madalale, nagu Colorado näite puhul sa tõid? No esiteks on see, et kõigepealt tuleb üksteist tundma õppida ja ise ennastki natukene tunda. Et sellest ei piisa, et sina meeldid mulle ja mina meeldin täna sulle. Et see on täna nii, aga homme jumal teab, mis on, eks ole, või üle homme, kui ma kohtan kedagi paremat, siis läheb järgmine variant käiku. See on esiteks, et mul peab mingi püsivus olema. Ma pean olema otsustanud, et ma olen maailmas piisavalt ringi vaadanud ja ma teen kvalifitseeritud otsuse, mitte lihtsalt nii-öelda esimese ettejuhtuv otsuse. Teiseks me peame, põhipunkt on see, et me peame nagu läbi mõtlema ja endale aru andma natukenegi,
kuhu me oma eluga üldse jõuda tahame. Kes me sellised oleme, kuhu me üldse tahame minna, kuhu me tahame jõuda, mis on meie elu eesmärk, suurem, laiem, sügavam eesmärk ja millised vahendid kasutades me tahame sinna jõuda. Kui need eesmärgid on samasuunalised ja nad on ühitatavad, siis on tegemist nagu kahe rauturööpaga. Aga kui need rööpad on risti, siis loomulikult seal rongi ei sõida ja kui nad on lahku, siis seal ka ei sõida miski. Nii et selles mõttes ei ole võimalik abielu koos hoida, kui üks näiteks naine ütleb, et tema tahab teha karjääri näiteks arstina, aga mees ütleb, et tema tahab olla edukas pangaröövel näiteks. Sellest ei tule mitte midagi välja, sellepärast, et on olemuslikult täiesti lahknevad asjad. Eks ole. Muidugi naine võib pandeliikmeks hakata ja haavatud pandeliikmeid arstida, aga ma ei usu, et see oleks tema elu mõte. Nii et selle eesmärgid peavad ühtima, nii et see elu mõte ja elu sügavam sisu, kusjuures selles juures, mida on väljendatud, tuleb olla ka aus. See ei ole lihtsalt see, et ma ütlen mingisuguses deklaratsiooni välja, et ma tegelikult sisuliselt ikkagi ei mõtle nii. Et ma pean ütlema seda, mis mul tegelikult südames on, siis on sellest ka tegelikult midagi kasu. Teiseks, mul peab olema plaan, kuidas sinna jõuda. Ma pean olema suutnud läbi mõelda, mis moodi asjad hakkavad meie elus toimima. Sest enamus vastuolusid tulebki sellest, et on kõik lihtsalt loodavad, et asi toimib. Muidu kristlastel on kõige suurem niisugune auk, kuhu nemad kukuvad, on see, et nad ei samamoodi ei räägi asju läbi, nad ei tööta asju välja, nii nagu ütleme, ärilepingud töötatakse välja, mis sobib sulle, mis sobib mulle, kuidas me selle asja niimoodi tegema hakkame, see jätaks tegemata. Ja tulemus on see, et oletatakse, et see, mis mulle meeldib, see meeldib sulle ka, aga see absoluutselt ei pruugi niimoodi olla. Suhtumine rahasse, õpingud, karjäär, unistused. Kas on olemas plaan, et unistust realiseerida? On see plaan üldse realistlik? Ja nii edasi. Kas on laste soov, eks ole, kui palju lapsi, millal need peaksid tulema, kas on mingisugune plaan, mis enne lapsi ja mis pärast lapsi peab olema ja nii edasi. Aga kõik sellised põhilised asjad, tegelikult on elus miljon asja. Mul oli just üks abilupaar, kes nad olid juba keskeas inimesed ja nad tulid hästi õnnelikuna nagu kaks tuvikest, et nemad tahavad abieluda. Ma ütlesin, et see on väga tore, ma olen väga õnnelik teie üle, aga mul on teile mõned küsimused. Ja võtsin neile paperi ja ütlesin, palun kirjutage need küsimused üles. Kas te olete läbi rääkinud, kuidas see hakkab toimima? See kolmas, neljas. Ma andsin neile üle 20 küsimuse. Ma vaatasin, kuidas peigmehe nägu oli muutunud üsna pikaks, kui see jut lõpuks otsa sai. Ja midagi on nad teha selles mõttes, aga nad said mõlemad aru, et see on vaba, seda on väga vaja. Ja ma ütlesin, et teate, et seda on võib-olla enne abielu, see tundub nagu võtaks teilt õhu seest välja või tiivadest tuule tiibadelt ära, aga kui see on tehtud, siis see on garantii selle kohta, et asi hakkab toimima, sest et kõik läbi rääkimata, kokku leppimata asjad on uksed, kus saab härra Murphy sisse või härra Kurat sisse. Nii et selles mõttes, kui on kokku lepitud, mis moodi see asja hakkab toimima, tegelikult see on läbi töötatud, siis me võime rääkida millestki, mis on. Kristlased arvad, et Jumal hoolitseb sellest. Aga vaatake paraku, kui Jumal ei ole teise inimese kaabielus. Jumal, sina oled tema kaabielus. Et selles mõttes Jumal ei tule sinu tema eest ja sinu eest läbi rääkima. Jumal ei tule sinu eest suhet korrastama, suhte eest hoolitsema, suhet nagu taastama, üles ehitama. Jumal ei tule viisakaks olema ega andaks paluma sinu eest ja nii edasi. Ta ei tule lilli tooma sinu eest ja nii edasi. Aga, et meil peab olema mingisugune arusaam sellest, mis asi see suhtlemine üleüldse on. Ja ütleme, selles mõttes see nõustamine, millest me rääksime, ongi just nende põhipunktide nagu ülekäimiseks mõeldud. No need on hästi ratsionaalsed asjad, aga inimesed tulevad, nad on nii pilvedes, täpselt nii, eks? Ja siis nad saavad mingi 20 küsimust on ja nad ütlevad, et kuule, et meil on kõik hästi ja mis sina kirjutasid, mina kirjutasin seda ja niimoodi ta läheb ja siis me oleme ikka õnnelikud ja me tahame. Igal juhul, meil on nii suur armastus praegu peal, kuidas sa sellest hästi aru ei saa. See on üks asi, aga teine asi, mida ma veel siia lõppu tahaksin sisse tuua, on see sama asi, et inimesed otsustavad, aga okei, aga proovime siis. Proovime elada koos. Proovime pool aastat, aasta, kaks ja vaatame, kas tuleb välja. No ikka parem kui praegu abielluda ja pärast lahutada. Mis sa selle kohta ütled? Ma ütlen lihtsalt seda, et selline kooselu hõlmab tavaliselt ikkagi seksuaalsuhet. Ja see on üks abielu üks põhilise komponente ja seda ei saa kuidagi alahinnata.
seksuaalsuhtega on niimoodi, et kui see toimib, siis see liidab kaks inimest ka mitte ainult füüsiliselt ühte, vaid ka vaimselt ühte. Ja see, mis on ühe inimese elus, see vabaneb teise inimese ellu. Ja see tähendab, ja see side on püsiv. Seda ei ole võimalik niimoodi lihtsalt annuleerida. Ja see on niivõrd püsiv, et näiteks vanas seaduses on selline seadus, et kui mees võtab ja magab mingisuguse tüdruku, aga kes ei ole kellegi naine, et siis tüdruk peab olema saama tema naiseks. Et seda sidet ei ole võimalik niimoodi ära lõhkuda. Nii et mida me saame öelda, on lihtsalt see, et sellest vaadatakse üle ja tegelikult ei anta endale aru, et tuuakse endale, noh, mis tõsidusastme asjadega nagu tegu on. Peale selle väga tihti niisugusest kooselust sõnivad lapsed. Ja me võiksime öelda, et perekond on juba sündinud, kui lapsed on juba üks lapsest on sündinud, siis on juba tegemist perekond. Ja nüüd ei ole enam küsimus see, mida tahab mees või tahab naine, vaid nüüd on hoopis küsimus selles, mida on õigustatud tingimusteta omama see laps, millele sellel lapsel on õigused nagu tingimusteta. Et selles mõttes see on täiesti uus olukord ja sellest nagu noored ei anna endale väga tihti aru. Inimesed on enne abielu üsna sageli tänases päevas seksuaalsuhetes erinevate inimestega. Anna üks nõu, Mart, kuidas võt need samad sidemed enne abielu lahti lasta või mis selleks tegema peab? Selleks on vaja meelt parandada, tulla Jumala juurde, paluda Kristuse vere lepitust ja puhastust, sest minu teada on see ainukene asi, mis suudab niisugused asju neutraliseerida. Isegi kui inimesed on kristlased, mis nad siis tegema peavad? Kas on see sama? Ikka sama. Mitte ei ole mingisuguseid muid asju. Ja ütleme, need suhted tavaliselt, kellega on olnud sellised suhted, nende inimestega tavaliselt edasi suhtlemine ei õnnestu. Selles mõttes, et neid uksi on väga raske või võimatu sulgeda. Ja selles mõttes on vaja teada, et kui sa selle inimesega edasi suhted, siis need samad rajad kipuvad isenesest mängu tulema uuesti. Ja selle tõttu on võimalik, on kõige parem on see, kui see suhe lõpeb ära. See ei pea olema tüli ja vihaga, aga noh, minu enda keelus on olnud nii, et ma olen lihtsalt lõpetanud suhted ära jõudnud, et ma lihtsalt ei saa suhelda, midagi üle teha. Kõige armastuse ja hoolimise juures, aga midagi üle teha. Nii et abielu ikkagi nii nagu Jumal on seda piiblis ka kirjeldanud ja nii nagu ta on tänasel päeval meil, on meie kaitseks pigem, mitte selleks, et me kuidagi ahistada või panna kuhugi raami või kasti, suruda meid mingisuguses paperi alla kinni, et see on hoopis tegelikult meie kaitseks. Ja mitte ainult meie kaitseks, abielu on veel üks asi. Abielu on tegelikult inimese üheks või inimeseks saamise koht. Ei abielu ju kaks valmis inimest, kes hakkavad oma vahel mingit diili tegema. Vaid abielu vaid inimesed, kes on ise arenevad, nad ise kasvavad, arenevad ja muutuvad. Täpselt samuti kasvab, areneb ja muutub nende suhe. Ja nüüd küsimus on ka, et kuhu suunas nad arenevad, kas egoismi suunas või jumalikkuse suunas. Ja Jumal on tegelikult selle asja loonud selleks, et nad võiksid kasvada jumalikuse suunas, et nad võiksid täituda Jumala pühadusega ja et lõpuks inimene võiks peegeldada Jumala olemust enda sees. Et see sama õnnistus ja jumalik puhtus ja pühadus võiks peegelduda nii inimesest, mehest ja naisest kui ka nende lastest ja et nad võiksid olla õnnistatud ja et maa ja nende töö võiks olla õnnistatud. Need palju suuremad asjad on selle taga. Need küsimus on ainult selles, et inimesed võiksid olla kuidagi natuke rohkem kaitstud. Loomulikult, noh, kaitse sellest ei ole mõtet rääkidagi. Võtame, kui me täna nii populaarse teema seksi, siis tegelikult me näeme, et kõige paremad seksi saavad abielu inimesed just. Vastupidi väga laialt levinud müüdile. Et uurimused, kus üles mitte kristlaste tehtud uurimused, süstemaatiliselt räägivad sellest asjast. Ütled, et kõige turvalisem, kõige parem, kõige rahuldavam seksuaalelu on inimestel abielus. Seepärast, et sul on aega õppida tundma oma partnerit, sul on aega pühenduda talle, eks ole, ja sa hoolid temast sügavalt. Eeseks, see on turvaline, eks ole, ja muud sellised asjad. Ei ole üldse mõtet rääkidagi, et niimoodi see elu lihtsalt on. Et inimene, kes on oma väga palju juhusuhteid, ta tegelikult on sisemiselt nagu prügikast ja see on nagu äärmiselt halb. See on tegelikult väga-väga halb ja see on igas mõttes halb. See on tervisele halb ja see on vaimselt halb. Aga abielu on inimesele eksisteerimisvorm, sest inimene on mees ja naine koos. See on Aadam, mille Jumal lõi. Ja et tegelikult, kui me tuleme abielus kokku niimoodi pühendunud ja armastuses Jumala õnnistusega, siis me võime öelda, et siis me oleme võimelised saavutama selle, mida Jumal mõtles, kui ta inimese lõi. Ütles lõi, tehkem inimene meie sarnaseks.